Kejadian angin kencang, pamplet Mister D menimpai rumah warga. Jalan Cokro, Gang Mawar. Wow, dahsyat anginnya. Pamplet Mister D menimpai rumah warga Jalan Cokro, Gang Mawar. Hancur lebur. Dia mau pakai sayur sama ikan. Itu pelangnya di atas gitu, Bu? Di atas apa sana? Pelangi ini. Awalnya kan di atas sana. Oh, dari muka sana. Iya, dari muka Terbang sana. kemari? Naik ke atas terbang. Nah, sempat tuh berputar di atas kita. Kemarin jatuhnya depan gerobak kemarin. Nggak ada nimpai orang ya, Bu? Nggak ada. Cuman itulah itu kena kakinya karena dia membantu. Air kebetulan ini air bangun ini hujan deras tadi. Oh iya, Bu. Nah, jadi datang dia membantu depan lari aja. Ini pecahan kaca banyak di sini. Itu kan ada lampu apanya ya kan? Ada. Kena lah dia situ kakinya, kena kaca. Habis tercucur di sini darah begini. Kena.